Khulumkha tei lamsogo Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel o, ang norokni logi tongo Khiru Debbarma, tini Kokborok Koktwma rok wngkha. Phekjaknai chamung chawi lama korowi tongnai Tiprasa sikla sikli-rokno lama kahamo tubui tongo Yak Bai Yak Foundation. 2019 Ingreji bisini December talni 4 salmario Yak Bai Yak Foundation songchamani Doctor Swarnalata Debbarma. Tiprasa sikla sikli phekjaknai chamung chawi lama korowi tongnairokno lama kahamo tubui tongo Yak Bai Yak Foundation. Yak Bai Yak Foundation songchanai borom gwnangjwk USA o tongnai Doctor Swarnalata Debbarma, co-founder wngkha Doctor Madhav Debbarma, Managing Director Biswajit Debbarma, Executive Director Kalpana Debbarma. Songchanai borom gwnangjwk Doctor Swarnalata Debbarma Tiprasa sikla siklino lama hamyao thangwi tongmanino nugwi kha sajagwi tei Tiprasa dophano hamkraini lamao tubuna bagwi motha songchamani. Kheno hambai yongsongno Swrangchati wngkhaima bagwi hambai tei yapharo. Oro puila to 18-19 jona tongkha. Tongmani bisingo hamwi thangbaikha. Hwnkhe tabuk asto jona tongmani bo beraina thango. Hwnkhe chini oro berai rwbla kha tangkhe berai rwo. Beraina thangbaio. Hwnkhe ang to borok bai sana thangkhe, phungni 8ta, 7tani simi, 6tani simi no horni prai 11ta moto tongo. Ego songtini borok bai borokno help khlaio, naio. Hwnkhe ego dustbin khibo, pharo, sibo, omo hai kheno borok bai samung katio ang. Hwnkhe ang borokno hamjago, ani suk hai kheno borokno nai tongo. Hwnkhe borokni mojotwi chalaio. Kunu khe bo phati bwrwi phano chakha, kunu khe phati bwrwi phano chakha. Chwng kunu abo kwrwi nokati khula bong bagwi chanani khula. Bong yapharjak. Tamoni bagwi tonijak o jaga? Ha? Tamoni bagwi tonijak ha? O, borok uko phekjaknai manwi nungwi uko oro ma phaibaikha tabuk. Hwnkhe chwng bono bo chini jatini bagwino chwng kha bai khuk bai hamjak tongo. Hwnkhe bo ani bwsajwk ani chamri bo watwi hiya pantwi hiya phaiwi borokno naikolo. Hwnkhe ang to sob somoi naikol tongo. Hwnkhe borok bo belai kaham o dadu songo. Hwnkhe obsor somoio borok bai share khaio. Omo dadu norok onek jaga bahai khe ma tongmani. Aborok ang bono swngo, bongni bwkhani kok bo ang khwnao. Borok sao nana. Ko twi pondel lekhai rwo sao, twi pondel lekhai rwo, sabon ma puila ri kaina ma tukuo, obo hai khe borok tong phaikha hai sao, hwnkhe ko ang khairokgo ta ko, hwnkhe ko borok saino tini katilai tonglaio, hwnkhe aswk kaino hambai. Hwnkhe nwng bono songcharma bahai ma tong, songcharma mane tractor rok da manjak, amtwi rok bahai ma Tractor manjakya, tractor manjakya, ang ko ma kisa rok chajago, ani nokni sukrok torbaikha hwnkhe ba, ko tini bo borok sajak miya bo, iko borok phaiya khe borok bai no girja khalaikha, khalaikha khe saka dadu, khwna to phaiya dadi mamsao nangano bachadi hinmani, ang haiphano sojaliya, ang nogo sambai phaimani borok bachaya hwnkhe ang no nuka kes kes wngmani nuka jotono phairogwi akoi nogo surogwi akoi songbai last o simi kaisa bachakha hwnkhe mai kisa poksalaikha. Khorok bwswk borokno songcharina nang nwng ayang? Iko kwbang phuru khe ang saichok khai tongphaio ta. Aswk kotor gari maya bwla. Hwnkhe kwbang phuru khe to, ang tamo khe songnai mui borok bo songna rwngya chwla borok bwla. Mui borok bo bebak no ang ayojon khe rwo, gudok rok bo hai khe rwo. Thong mui khe bisi problem kwrwi. Hwnkhe tamo tamo rok charijak o jaga borokno? Borokno chwng bebak charwo, muya charwo, chakhwi charwo, gudok charwo, berem bwtwi charwo, hwnkhe toktwi to, ruj toktwi tongo, toktwi bad kwrwi, hwnkhe budbaro a, robbaro chicken charwo ta. Hwnkhe nwng to aswk omor chakra je wngwi nwng selaijak da borokno? He, ang khe samung tang se rok chajago, iko tini borok bachaya sini mamwi songwi se ang doina sanani sat saka ready khe kai phaijak. Hwnkhe ready khe kai phaikha doina kainani, tini horo muitu mano doina jora ba. Hwnkhe o chamung no borokno je charijak mani borokni nukhungni bwkhaktwi rang rok rohorjak no norokni bwkhaktwi charijak abo borokno? Rang je chwng namani aswk bai no chwng borokno bikri charo, chamung bo charo. Hwnkhe boja bojan borok tongna o jaga? Oko bokho to Teliamura ni tongo, agi to Ambasarong poito phaikha, Gondasora ni bo phaikha, ayang ko Kilari ni bo phaikha, tai Jompui ni phaikha, Khumulwng ni, kwbangma jaga ni phaikha, muitu se maliya bwle ang. Khe hamwi thangnai rok to de tongo oro phaiya? Hamwi thangnai tongo. Hamwi thangnai tongo, hwnkhe tabuk o dadu to bo o Yak Bai Yak Foundation ni saking nani sai tongo bo. Ang saka dadu, kebo je kono rehab center o tongwi kaisa phano je ang hamkha, obo hamya ang tabuk kaham samung tangkha hinwi kebo kok Tripura bo joko phunuk maya kho, je kono jaga phunuk maya kho dadu hinwi ang borok bai share khe salai ta sob somoi. Oro je tongnai rok mane bo jaga rogo pori tongbai? Borok aswk to muitu maliya, baksa Guwahati o kaham kaham mano, borok khe kaham kaham porijak mano. Hwnkhe o ang derai o nogo phai ta kok. O ta tongnai rok kaham porijak, bwsa bwtwi gwnang rok tongo. Yak bai Yak Foundation songchanai nwngle tamo khlai? Ko ta hwnkha? Yak bai Yak Foundation je songchanai, bono nwng tamo khlai? Ani angsajwk. Obo khe okra, o America khe kusu. Borok tin bai dui boin ta. Tin bai dui boin. Hingke borok nono je nwng borok je mami songwi je cherajak borok nono tara tara rang da rw. Ha? Nwng je borok ang rang, borok rang, ani bwsa rang na pa rang na, ang le thwina kaska, ang soman sam tangnani muchungmani bagwi ta. Rang. Ang rang na, nang na ya, ang rang na ya. Akai nini mung khe? Ha? Mung khe tamo kha? Biswalosmi. Nok hwnkhe? Nok obono. Omo nok no. Agi to Kanchanmala tongmani. Tabuk oro jotono phai tongkha. Ang rang na ya, ang somaj ni samung bagwi khai tongo. Nini sajwk song nono rang rok nani hin bedok no bwle? Ha? Rang. Bedogo. Bero rang se bangjak tongla sak ba. Ang ba aswk rang nangya tamsa, ani bwsarok no kanmung chumung rwi tongo. Ani America ni mang se ri sobai tongo. Kan baya chum baya, tamo tai Tripura borok bwsarok no nangya. Ani mang se ri chumui tongo, ga nangya. Khe ma bwsa rang ba nangya, nangya ani bai nang sori tongo, suki khai. Belai khe suki khe tongo ang. Kaitorni hamari bising ta. Hambai. Kok sana thangthani songchanai Doctor Swarnalata Debbarmani ama naikolnai chakrajwk, borom gwnangjwk Biswalakshmi Debbarma sawi khwnarikha. Cherairokno omo hai khe naikolwi tongma bai belai se khakchangma mano tei tongthokjago. Bo jora jorao borokno mai mui songchario tei khabo tongthokjago hwnwi sakha. Tabukbo omo hai samung ma khai khe tongthokma phaio hwnwi bo sawi khwnarikha. Hwnkhe chini obo center, tamni sanani Drugs Recovery and Skill tei Counseling Center ni hinjago, Yak bai Yak Foundation ni. Hwnkhe o center no chwng nok hai khe se chwng borokno tonio, borokno nok hinwi uansugwi mano. Tamoni bagwi hinkhe chwng chini bwsa bwtwi rokno je khe chwng hamjago ba care nana nango, chwng borokno omo hai kheno care nao. Hinkhe je borokni future no chwng belai uansugo. Aboni bagwino chwng center o jephuru phaio chwng borokno belai kheno motivation jeta positive abono se chwng phwrwngo. Borokno je nwng o phelnai manwi o kwlai kha, hai phano nwng sak sakno pai khe ta uansuk di, abo kwlaio borokni life o waisa waisa borok derao. Hai phano nwng bachai mano, abo chwng borokno phan rwo, bwkhani phan. Tamoni hinkhe o phelnai manwini yoknani hinkhe bwkhani phan se belai nango. O bwkhani phanno no chwng tisao. Je nwng bachai mankho, nini kwbangma langma tongkho, nono Kaitor o swngcharo rohoro kaisa purpose twi rohoro kaham wngnani, nwng khoroksa bwsala kaham wngwi mano, nwng khoroksa takhuk kaham wngwi mano, nwng khoroksa dophani borok kaham wngwi mano, a phan nini aro tongo, nini aro rwjak, Kaitor rwjak. Oboni bagwino nwng ang pheka, ang chukliya, abo hai ta hwndi. Nwng mano. Nwng kwlai tongkha khe se maya, kintu nwng jephuru ang bachanai hinwi nai uansugo nwng, aphuru nwng o phelnai manwino nwng yogwi manai. Omo hai khe chwng phwrwngo. Hinkhe chwng oro borokno borokni life kaham khaina bagwi tei tamo khai hinkhe chwng borokno je pori tongnaino khe chwng porikha rwo. Oroni no borokni guardian twlangwi porikha rwo. Hinkhe porikha rwnai, bo jodi job khainani khe job ni bagwi bo apply khai rwnai. Hinkhe chwng aboni logi logi bo tamo khai manai, abono bo chwng bo bai salaio. Oro tongphano nwng time waste ta khaidi, nwng GK rok poridi, positive boi rok poridi hinwi chwng sao. Hinkhe chwng bono yoga khlai rwo, hinkhe chwng borokno rwchap rwo, bwkha tongthogwi tongnani, borokni bwkha belai mogo, borok hopeless wngwi thango, hinkhe borokno chwng rwchapmung rokni bisingtwi, meditation ni bisingtwi khe borokno kwtal uansukmung tubuo, kwtal hope tubuo. Borok je paikha hinwi thangmani aborok bebakno borok teisa kwtal khe uansukna mano je, "Ao, ang mano, ang teisa bachanai." Oro emon khe nukha je kubun center o tongwi phaijak. Oro salbrwi tongkha, salbrwi teaching bai bo nogo thangkha. Nogo thangwi sakha, bo teisa bini mane bo phan mankha je, "Ao, ang teisa hamna nangnai, ang hamwi mano," tabo hamwi bo tongkha. Hwnkhe guardian rok phai chwngno belai kheno chwng khe uansugwi tongmani salbrwi bai se thang paikha hinwi tongmani. Hwnkhe phiyaba hamkani khwnai chwng belai kheno tongthogo. Omo hai kheno bororok oroni hamwi tongo. Tei kaisa tamo chwng borokni health sakno chwng belai kheno naikolo. Borok jate salbrumno chwng bono dal to rwo, toktwi rok rwo, tamoni bagwi protein rok mana bagwi nai borok to kaham khe chaya agi rogo. Hwnkhe borokno chwng tamo hinwi sanani future ni plan twibo chwng borokno sao. Omo hai khe chwng borokno phwrwngwi tongo. Hwnkhe oro belai kheno je tabuk chai tongnai rokno sao, norok haino tongyawi treatment nadi, chajakha ba nwng haino achugwi tongkha, chai tongkhe nwng thwinai, komornai. Hwnkhe aboni bagwino guardian rokbo borokno doctor phano ma phunuknai, doctor phunugwi wngya hwnkha khe center o phano ma rwphainai, haikhe bo hamnai, hamya wngya. Kwbangmano hamwi thangkha, kwtal khe pori tongbaio borok. Hwnkhe aboni bagwino chwng omo center ya, omo kaisa home ba nok hinwi borok uansugwi mano. Chwng chini bwsarokno komorna kirima hai. Chwng o je phainairok bobo khoroksani bwsa. Hai diba? Hwnkhe dophani bo bwsa. Hwnkhe aboni bagwi bini bwsa abo buini bwsani chwng uansukya, chini bwsani chwng nugo. Cherairokni kokno sana thangthani Yak bai Yak Foundation ni Executive Director borom gwnang jwk Kalpana Debbarma sakha, borokni Yak bai Yak Foundation o tongnai cherairokno bini sakni bwsa bwtwi hai kheno naio tei nugo. Borokni thinangni bagwi kaham uansugwi tongo tei thinango bo uansuknai hinwi bini khani kokno sakha. Hambai Swrangchati channel no, norokno lamsogo chini center o phai norok samung khainani bagwi, ui khlai phaimani bagwi. Hwnkhe chini o rehab recovery center obo je chwrairok oro tongo, borokno chwng activities rwo. Puila hwnkhe morning borok devotion ma khaio tei meditation. Hwnkhe routine wise ang baithang exercise khlai rwphaio. Hwnkhe omo hai khe day start wngo. Hwnkhe songtani suktani hwnkhe caretaker tongo, bo naio. Boni ulo in the evening chwng husband and wife hai oro class nao, borokno 12 steps rok chwng phwrwngo. Tamni hwnkhe 12 steps abo belai nangkugo je chwrai hamwi bachanani bagwi, tamni hwnkhe borok jephuru o manwi nao borok totally powerless wngwi thango. Boni bagwi borokno aroni phiyogwi tubunani hwnkhe borokno spiritual teaching ma rwo. Abo 12 steps o tongo. Greater power borok nango, abo hwnkhe no God. Hwnkhe abo hai khe God's spirit manwi, teaching manwi, motivational borok teaching manwi, borok dati dati no hamwi bachao. Boni logi oro borok suffering wngwi tongphuru o OST, abo one of the vital, khe OST ma charwo. Hwnkhe ahai khlai borok teaching manwi, hwnkhe oro activities involve assignment rok rwjago, aborok borok khaimani ulo borok dati dati recovery wngo. Sir, borok oro pori rai na? Oro poribo. Poribo in the sense jara college o pori tongnai, chwng oroni thekeno borokno college o rohornani chwng abo hai khe parents bai salai, arrange khlailai college o thango baksa. Tabuk to lockdown, lockdown ni swkang rogo hai rok wngkha. Oro tongtwino exam rwui pass khlai tabuk higher class o kajak ahai tongo. Holy Cross College ni porijak jamwi thangkha. Oro tongtwino college khaimani. Hwnkhe Holy Cross School ni class 12 porijak chwrai oro tongtwino porikha rok rwui thangkha. Center, Assam Rifles ni, class 9 o tongmani, bo oro tongthani porikha rwui promotion wngwi class 10 o. Obo hai khe chwng sujuk rwo tabuk. Hwnkhe Doctor Swarnalata je founder, every week bo phuntwi Saturday, Sunday counseling khlai oro. Hwnkhe abo personally khlai bo. Khoroksa khoroksa patients bai khe. Boni bagwi abo bo very effective. Abo borok patients bo kha bachao, kha srango. Tei onek somoyo hwnkhe je saikia problem rok tongmani, abo bo phone twino prescribe khlai, bithi rok charwi hamwi thangmani, abo hai khe. Abo hai khe chwng nai khlai tongo ta. Hwnkhe kuno situation, abo hai emon situation achaiya kho je omoni bagwi bebakno paisukha, abo haiya. Challenge o samung to hai phano chwng Kaitorni hamari bai, surima bai, hwnkhe baksa baksa borokni support mama bai chwng o samungno tabuk sak jora choyaino chwng tangwi tongmano. Aboni bagwi chwng teibo support nango. Chini Yak bai Yak Foundation o chwng teibo member nango. Oro satai khlaio, je borok rok sijak nukjak experience gwnang rok agogwi phaikha hwnkhe borokni support mankha hwnkhe chwng bo samungno teibo kaham khe tangwi malainai hinwi poito khlaio. Sir, hamwi thangnani hwnkhe tal bwswk rok nang abo oro phaiwi? At least minimum abo 3 months to course chini. Hai phano hamnani hinkhe obo actually hinkhe je borok hamnani bini decision. Bini kaisa decision, ang obono naliya, o manwi hamya. Ang obono yakarkha hinwi o decision nanani obo simi se belai kwrak samung. Kaisa kaisa onek center o guri phaijak tongo, duita tinta center o, hai phano hamya. Oro phai jephru o positive class mano, jephru borok o class manwi bwkha sijamung phaio, decision nai khibkha, sal bwrwi bai hamwi thangkha, tabuk naliya kaham tongo, ahai bo tongo. Hwnkhe abo specific oswk tal bai hamnai, oswk jora bai hamnai abo ya. Abo hwnkhe buphuru o bo decision na. Bo saiman khe o manwi namani obo belai hamya, obono ang yakarna nangsinai, obo ano belai kheno dera rwsukha. Obono ang yakar sinai hinwi decision jephuru nai mano, aphuru kheno hamwi thango. Abo at any time abo decision abo ah jagao sogwi mano, jekunu patient ahai tongo. Wngya khe ba tamo hwnkhe baksa baksa decision naiya, hamkha hinwi bono ri rohorkha. Hai phano bini cravings phaio, triggers wngo. Cravings phaiphuru rogo hwnkhe bo abono kasuyawi no relapse o kwlai thango, kaisa haino hai re-experience wngo, a manwino naharwi paio, ahai bo tongo kaisa phano. Omo hai tongo. Hwnkhe minimum hwnkhe chwng oro bono kaisa patient no, kaisa chwrai no, kaisa level o, stage o tubunani hwnkhe bini 3 months rok to nangmano minimum, ahai tongo. Aboni swkang bo hamwi mano. Abo bini mental attitude, positivity bini kwbang hwnkhe dati hamo. Negativity je patient ni kwbang abo hwnkhe time nao ahai tongo. Hambai. Yak bai Yak Foundation ni Managing Director kok sana thangthani borom gwnang Biswajit Debbarma sakha, borokni oro tongnai chwrairokni sak hamni bagwi meditation khlai rio, bithi bwrai jorao rio, borok bai koklam salaio, borokni khani kokno khwnao, hamjakmung rio tei hatibarni chasal eba koktisalo songchanai borom gwnang jwk bo sak baithang aro tongnai Tiprasa sikla siklirok bai online twi dada sida khe kok sawi kha bachario hwnwi sawi khwnarikha. Hwnkhe oro phaimani hwnkhe puila saimaya wngwi drug romjakha, abagwi oro yakarna hinwi phaimani. Agi bo ang tong phaikha Silchoro. Haiphano Silchoro tongmani nogo phaiwi mental symptoms ni bagwi ang kisa nakha. Nama bithi aro bithi kaham khe ma chaya wngwi ang tei nogo hai nama naphikha, hwnkhe oro center kaham hwnwi oro phaikha, oro kaham khe bithi manwi tongo tabuk, tabuk ang hamwi tongo. Hwnkhe agini je chajakma norokno mane bahai khe charijak, kebo da ekta haino kosol khai charijak norokno? Je norok sak baithang je agi chao abono kaham hwno. Aphuru bahai khe chajak kaham le aswk muitu kwrwi kha, tobo aphuru dol rok bai kisa ma chamani, hwnkhe aphuru chini loi wngkha ta. Khe borok pori tongmani tabuk? Ang agi khe Khumulwng Polytechnic o porimani, hwnkhe aphuru pori tini ang 12 porikha tehe rwkha, 12 pass wngkha, hwnkhe aphuru simi ang pora yakarmani pori. O jaga bo jagani borok tongna? Oro tongo Mandai, Mandai tongo, Jompui tongo, hwnkhe Telamura, kwbangma digini borok sara Tripura ni borok tongo. Khe no tabuk oro chai thangwi tongmung hamwi thangwi nogo kiphilwi thangwi teisa agini lama rok teisa himnai de? Amole himjak glak, tangwi hwnkhe ang oro kaham hamya bebak no saimankha, Kaitorni hamari bai bisingtwi jotono saiman baikha, amo tei wngkha. Tei norok swkang khorok bwswk hamwi thangkha na? Hamnai rok to tongmano hwnwi khwnao, haiphano saimaya ta borok nogo thangwi gundi rok. Baksa chaya na, baksa chao, hamnai to jotono hamya, baksa to keha a lama lama himphiro. Hwnkhe ta norok i jaga je tongmani bahai ma tongkha norokni bwkhao? Tei je norokno yachak songnai borokno tamo sana muchung? Mane? Oro tongwi nok bahai ma tongkha. Abo tei swkang sakha. Oro tongwi hwnkhe hamnani haima ba hamwino thangsinai hai ma tongo, hwnkhe spiritual teaching rok rwo, agi to spiritual teaching rok maya, spiritual teaching rok rwo. Hwnkhe je aro mane chana muchungmani je bwkhani icha addict life hamnani je lama o jaga mano. Hwnkhe norokno je yachak songnai rok borokno tamo sana muchung? Bongno khe ang belai hambai ma rwo, tangwi chini Tiprasa ni bagwi tei kaham khai tongmani bagwi ang bongni help khainani tongo, ang hamwi thangwi bongni bisingtwi bongni tola bong sakolomo ang bo bongno help khainani tongo. Hwnkhe tabuk je age tabuk haino tei kwbangma borok rok chao hinwi chwng khwnai tongkho. Hwnkhe amtwi hai borok no nung tabuk khoroksa chawi hamnani phaising tong thangkha, hwnkhe abo hai je borok chawi tabuk bo o hamya lama o kwlwgwi tongkho, borokno tamo kok kwchana muchungno? Amo to nangmani kokno, tamo hwnkhe chwngno tabuk khwnao belai cherairokno, nwngnai chanairokno romwi buo, tamo buo, amorok khe belai chaya. Addict no wngkha hwnkhe bongno khe kaham counseling se rwna nango, kaham khe bujina nango, thanda bai buji rwna nango. Kok sana thangtani Yak bai Yak Foundation ni nogo tongnai Tiprasa sikla bai kok sana thangtani bo sakha, Yak bai Yak Foundation o phaimani ulni simi twrwk twrwk sak hamna muchungjago, sak bo swkangni slai tei kisa hamkha, naikolmung kaham hwnwi sakha. Tei bo sakha, tabukni sikla sikli phekjaknai chamung chawi tongnairokno ta chadi, tong kaham tongdi hwnwi kok kwcharmung narwkha joto lukurokno. Aro kisa misa tongthok chathokni bisingtwi rwchap muchungmungni bisingtwi bo borokno naikoljago hwnwi bo sakha. Jora kolok romwi pherang chatini rang rina bagwi line kolokma bachana nangmani. Phiyaba tabuk omohai birmano klaina nanglak lukurok. Omohaino pherang chati hasteni bwkhaktwi wngwi luajimung naharjakha. Jora kolok romwi pherang chatini rang rina nangmani line kolokma bwchawi laithangnai salrogo, phiyaba tabuk omohai birmanni phiyogwi rikha lukurokno hasteni pherang nigom. Hasteni tongkosong lukurokni bagwi sep phiyogwi rijakha prepaid billing ni sep. Obo bai tabuk tongkosong lukurok nogo nogo achugwino pherang chatini rangrok riwi mananw. A salo panda chengwi riphaikha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma. Pandao kok narwkna thangtani bo sakha, tongkosong lukurok mungsa jwngjalo kwlaiya tei pherang chatini rang kisa kwbang phaikha hinwi koksilchamung kasaya twino omohai naharmung twiwi pherang chati nigomni omohai luajimung hinwi sakha. Abono karwibo hasteo juda juda hangkhoro kai rasai hai prepaid billing system ni sep rijaknai hinwi bo sawi khwnarikha. A salo bono karwibo phai manjakha kubuni pherang chatini samung khlainairok. আমি চেষ্টা করছিলাম মন্ত্রিসভা গঠন হওয়ার পরেই prepaid metre চালু করার জন্য। আপনারা দেখেছেন আজকে মিটার কিভাবে চার্জ হয়েছে এই কার্ড দিয়ে, এবং 1,84,000 এই মিটার আমরা ক্রয় করেছি এবং আমরা আস্তে আস্তে করে সব ত্রিপুরা রাজ্যেই এই মিটার চালু করার ব্যবস্থা নিচ্ছি আমরা। এবং 1 লক্ষ মিটার মনে হয় ইনস্টল হয়ে গেছে। না, 1 লাখ মিটার ইনস্টল হয়ে গেছে। এবং এই চার্জিং করলে কি হয়, তখন বিদ্যুৎ চুরি কম হবে, কারণ বিল মনিটরিং তো ভালো হবে এবং লোককে আর বিল দিতে যেতে হবে না। যত ইচ্ছা ওদের, যা ইচ্ছা ওই অত টাকায় চার্জ করতে পারেন। 100 টাকায় চার্জিং করছে, আপনারা দেখেছেন, মোবাইল ফোনের মতন, প্রিপেইড মোবাইলের মতন। মানুষের সুবিধা হবে, যারা গ্রাহকরা ওদের সুবিধা হবে এবং বিদ্যুৎ চুরিও কম হবে এবং বিদ্যুৎ পরিষেবা উন্নত হবে। বিদ্যুৎ চুরি কম হলে বিদ্যুৎ পরিষেবা উন্নত হয়। তাই আমরা চাই যে মানুষের এই টিএসইএলকে আরও উন্নত মানের একটা মডার্ন একটা কোম্পানি করার জন্য এবং একটা প্রফিটেবল কোম্পানি করার জন্য, তৎসঙ্গে মানুষের যেমন সুবিধা হয়, গ্রাহকদের যেমন সুবিধা হয়, এই দুটো জিনিসকে লক্ষ্য রেখে আমরা এই প্রিপেইড মিটার চালু করছি। এবং এটা চার্জিং, যে শহরের বাইরে আছে ওদের কষ্ট হতে হয়, তো আমাদের এমডির সঙ্গে আমি কথা বলেছি গতকাল, সেটা ডেমনস্ট্রেশন প্রত্যেক সাবডিভিশন দেওয়া হবে। আমি চেষ্টা করব যেমন লোকে যেমন নিজের মোবাইল মারফতে চার্জিং করতে পারে, অথবা এই কার্ডগুলি যেমন দোকানে দোকানে পাওয়া যায়, যেমন mobile card, prepaid mobile কার্ডগুলি পাওয়া যায়, এভাবে যেন পাওয়া যায়, এটার ব্যবস্থা করছি। এবং আশা করি এই প্রিপেইড মিটার হয়ে যাওয়ার পর পরিষেবার উন্নতি হবে। কারণ টিএসএল এর কি বলবো, মূল কথাই হলো ভালো পরিষেবা দেওয়া মানুষকে। আর আমাদের প্রাইম মিনিস্টার বলেছে is of living, এবং আরও বলেছেন উনি মোর governments, less government. এইসব কথা একত্র নিয়ে এসে আমরা ভাবলাম এই পদক্ষেপ নেওয়া দরকার। Is of living, electric বিলের জন্য মানুষ দৌড়াতে হবে না, বিল এসে গেছে, কম হয়েছে, বেশি হয়েছে, এই হয়েছে, সেই হয়েছে, এই কমপ্লেনগুলি থামবে, বিদ্যুৎ চুরি একটু কম হবে। সুতরাং ম্যানেজমেন্ট ভালো হবে, তো মানুষের জীবনও উন্নত হবে। এই চিন্তা করে আমরা এই প্রিপেইড মিটার, ছোট্ট একটা পদক্ষেপ, আরও পদক্ষেপ নেওয়া হবে, সেটাকে আরও উন্নত কীভাবে করা যায় দেখা যাক। এই প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে এই হারে প্রিপেইড মিটার বসানো হচ্ছে এবং আশা করবো, আমি টিএসইএলকে আমি অভিনন্দন দেবো যে ওরা ভালো কাজ করছেন। আপনারা জানেন centralise call centre করেছে কিছুদিন আগে। আমি ফোন করেছিলাম একদিন 2টোর সময় রাত্রেবেলা, আমার নাম আমি বলিনি, কিন্তু অ্যাটেন্ডেন্স ভালোই ছিল। আপনারাও ফোন করবেন, 1912 হলো নম্বর। এমডিকে ফিডব্যাক দেবেন, আমাকেও ফিডব্যাক দেবেন। আর আমরা চাই পাবলিক ফিডব্যাক দেন। নতুন জিনিস আরম্ভ করলে কিছু, ইংলিশে বলে টিদিং প্রবলেমস, বাচ্চার যেমন দাঁত ওঠার সময় যে প্রবলেম হয়, এভাবেই প্রবলেম হয়, সেটা আস্তে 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 ঠিক করা যায়। সুতরাং আপনারা ফিডব্যাক দেবেন, আমিও ফিডব্যাক নেব, এবং এই প্রিপেইড মিটারও আপনারাও ফিডব্যাক দেবেন। আমি লোকজনকে জিজ্ঞাসা করবো, আমরা যাই গ্রামে গঞ্জে, আমরা কি শহরেও যাই, আমি অনেকজনের বাড়িতে জিজ্ঞাসা করবো আমরা কীভাবে চলছে, এবং ফিডব্যাক নিয়ে, আপনাদের সহযোগিতা নিয়ে, জনগণের সহযোগিতা নিয়ে আমরা এগিয়ে যেতে চাই এবং টিএসইএলকে একটা ভালো কোম্পানি ভারতবর্ষে বানাতে চাই। এই রিচার্জ কার্ডগুলো Kokti salo hasteni kebengnai bodolni CPM ni kwcham montri okra tongnai Manik Sarkar sal kisa swkang thwi thangjak Abhijit Saha koktwma thumnani nukhungo thangwi naikha. Kokti salo hasteni kebengnai bodolni adong Manik Sarkar sal kisa swkang thwinai Abhijit Sahani nukhungo thangwi naikha. Bini nukhungo thangwi nukhungni borokrok bai kok sakha. A salo kwcham hasteni montri okra Manik Sarkar Abhijit Sahani kok sana thangtani sakha, bo khoroksa borok kaham, sakni samungo saktharwi samung khlainai borok tei kaham kheno khlai tongo bini khlaitairokbo hinwi kok sawi khwnarikha. Aboni logi logi Abhijit Sahani umor wngya swkang omo hai thwi thangma bai hasteni kokthumnairokni bagwi kaisa belaino kha khamani kok hinwi sawi khwnarikha. না, অভিজিৎ, এটা তো আকস্মিক ঘটনা, এর জন্য আমরা কেউ প্রস্তুত ছিলাম না। এই সময় সে চলে যাবে, তারপর তার বাড়িতে এসে তার স্মৃতির প্রতি শ্রদ্ধা জানাতে হবে, এটা ভাবনার অতীত ছিল। এটা অসাধারণ, মানে, সাংবাদিক ছিলেন, সাহসী এবং একটা, মানে, সোসাইটির উপর বা প্রতি তার একটা কমিটমেন্ট ছিল। সে যে প্রতিষ্ঠানের সাথে যুক্ত ছিলেন, এই কাজটাকে সে চাকরি বলে মনে করতো না, কর্মচারী হিসাবে সে নিজেকে ভাবতো না। সে মনে করতো যে এটা তার দায়িত্ব, মানুষের পাশে দাঁড়ানো। চ্যানেলটাও তাই করে। সেখানে কাজ করতে গিয়ে তারাও তাদের ভাবনা চিন্তার দ্বারা সে প্রভাবিত হয়েছে। সব মিলিয়ে ক্রমশই তার ডেভেলপমেন্ট হচ্ছিল, কেমন না? তবে তার এই যে ভাবনা চিন্তা, তাতে তার মা, তার পরিবার, হ্যাঁ, তাদের সবারই কিন্তু প্রত্যক্ষ পরোক্ষ প্রভাব আছে। গোটা পরিবারটি তাকে সাহায্য করত। তো এটি অসময়ে চলে যাওয়া, এটা শুধু পরিবারের ক্ষতি হলো না, এটা যে প্রতিষ্ঠানে কাজ করতো তাদেরও ক্ষতি হলো, আর আমাদের সোসাইটির জন্য এটা একটা ক্ষতি। এরকম একটা ছেলে এই সময় আমাদের ছেড়ে চলে গেল। তোমরা এখানে যারা আছো সাংবাদিক হিসেবে, তোমাদের বয়সও কিন্তু তার কাছাকাছি বা তার চাইতে কম। আমি তোমাদের কাছে অনুরোধ করব, শুধু শ্রদ্ধা না, তার যে কমিটমেন্ট, এটা থেকে কিছু উপলব্ধি করে, শিক্ষা নিয়ে নিজেদেরকে সেভাবে তৈরি করো। কারণ আমাদের দেশে সংবাদ যে মাধ্যম, এটা প্রচণ্ডভাবে আক্রান্ত। কেমন না, গণতন্ত্রের অন্যতম গুরুত্বপূর্ণ স্তম্ভ বলা হলেও এরা ভীষণভাবে আক্রান্ত। কাজেই এদের এই আক্রমণের বিরুদ্ধে দাঁড়াতে গেলে পর সাহস চাই, কেমন? নীতিনিষ্ঠ হতে হবে, কেমন? অন্যায়কে অন্যায়, ন্যায়কে ন্যায়, সত্যকে সত্য, মিথ্যাকে মিথ্যা, এটা বলতে না পারলে তো এগোনো যাবে না। এই ছেলেটি এই ভাবনা নিয়ে অগ্রসর হচ্ছিল। কাজেই তার জীবন থেকে কিন্তু, যদিও স্বল্প দৈর্ঘ্যের জীবন, এটা শিক্ষা নিতে হবে। কত বয়স বাঁচলো, কত বয়সে মারা গেল, এটা বড় জিনিস না। বিবেকানন্দের বয়স তো 39 ছিল, কেমন না? কিন্তু 150 বছর পরও মানুষ তাকে মনে রাখে। কাজেই কাজটাই হচ্ছে আমার। Kokti salo Bubagrakhor Aulini Lions Club ni luajima bai club nok bisingo kaisa thwi rimung panda songchajakha. Kokti salo Bubagrakhor Agulni Lions Club ni luajimung bai club nok bisingo no kaisa thwi sigarni panda songchajakha. Pandao narwai okra wngwi manjak phainai Swami Hit Kamanando Maharaj sakha, omo hai khe thwi sigarni pandani bisingtwi je borokrok thwi ribo borok hodano bo chubachu khlaio tei chubachu khlaio hayungo bo. Abono karwi bo teibo sakha, borok bai borokni halok manjumao bo jotoni sai kotor lama wngkha thwi sikarthai. Aboni logi logi Bubagrakhor Agulni Lions Club laithangnai salrogo bo hasteni juda juda amchaio hodani samung bwtang khlai tongo hinwi sawi khwnarikha. A salni pandao bono karwi bo phai manjakha Agartala Press Club ni tangphangkra Pranab Sarkar tei club ni kubuni adongrok. তার এই মূল্যবান জীবন আমাদের জন্য দান করলেন। দেশে দশের সেবা এবং সারা বিশ্বের মানুষের জন্য তার এই মূল্যবান জীবনটি দান করেছে। রক্তদান তো অনেক নিচের ব্যাপার। অর্থদান, অন্নদান, আমাদের শাস্ত্রে যে বলা আছে, সব থেকে মূল্যবান হচ্ছে জ্ঞানদান। আপনারা যদি স্বামীজির বই একটু মনোযোগ দিয়ে পড়েন, স্বামীজি সেটাকে সেখানে উল্লেখ করছেন। জ্ঞানদান, যার দ্বারা একটা মানুষের জীবন আমূল পরিবর্তন এনে দেবে, আমূল পরিবর্তন। আমরা ছিলাম পশু, স্বামীজির ভাষায়, হলাম মানুষ, হব দেবতা। এই জ্ঞানদানের একটি ফল, যেটা শ্রীরামকৃষ্ণদেব, মা সারদা, আমাদের পরম প্রিয়, সব থেকে প্রিয়, আমাদের জীবনের প্রিয়তম মানুষটি স্বামী বিবেকানন্দের এই শিক্ষা, এই তার বাণী, এই যুগের পক্ষে। Kokti salo Bubagrakhor Aulini Press Club o Femina Lions Club ni bwkhaktwi kaisa thwi rimung panda songchajakha. Kokti salo Bubagrakhor Agulni Press Club o Femina Lions Club ni bwkhaktwi kaisa thwi sikarnai panda songchajakha. A salo panda chengwi rikha hasteni salthang Tripura ni MP Protima Bhowmik. Pandao kok narwkna thangtani bo sakha, bebak coronavirus ni wngtong jora hamya bo club ni bwkhaktwi omo hai luajimung naharma bai club ni adongrokno belai kha bai kha kaham yapharkha. Abono karwi bo a salo club ni luajimung bai kwrwi nukhungni lukurokni bisingo chamung bangmani logi logi sago phan kwbangma tongnani bagwi jamai bwtwi tei omo twi chamani samung bwtang yago naharjakha hinwi club ni bwkhaktwi sajakha. প্রেস ক্লাবে। লায়ন্স ক্লাব যারা ফেমিনা মহিলা, বিশেষ করে রাজ্যে একটাই রয়েছে মহিলাদের লায়ন্স ক্লাবের শাখা। ওনাদের উদ্যোগে প্যান্ডেমিক কোভিড-19-এর এই মুহূর্তেও ওনারা রক্তদান শিবির করছেন, একটা অদ্ভুত অনুভূতি। এবং যারা ব্লাড দিতে এসছেন তাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জানাই। সমাজে এই মুহূর্তে সবাই আমরা কাজ করছি, তার জন্যই একটা ভালো পরিবেশ পরিস্থিতিতে গোটা দেশ এবং আমাদের রাজ্য রয়েছে। তো ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পে, স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির আমাদের ফেমিনা লায়ন্স ক্লাবের বোনেরা করছেন এবং এর বাইরেও ওনারা যেটা lemon juice, pineapple জুসের কথা আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন যে ইমিউনিটি পাওয়ার বৃদ্ধি করার জন্য আমাদের লায়ন্স ক্লাব ফেমিনা গ্রুপের বোনেরাও বিভিন্ন জায়গায় সেই কর্মসূচি ওনারা করেছেন এবং দুস্থদের মধ্যে খাবার বিতরণ থেকে সব কিছু ওনারা কাজ করেছেন। প্রধানমন্ত্রীর আহ্বানে, রাজ্যের আদরণীয় মুখ্যমন্ত্রীর আহ্বানে আমি ফেমিনা লায়ন্স ক্লাবের সব দিদিদেরকে এবং যারা যারা ভাইয়েরা আমার বোনদেরকে সহযোগিতা করেছেন, সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। এই মুহূর্তে blood donation camp করা খুব দরকার। আমরা জানি থ্যালাসেমিয়া যারা পেশেন্ট রয়েছে, বিভিন্ন সময় অ্যাক্সিডেন্টের পেশেন্ট হয়, ক্যান্সারের পেশেন্ট থাকে, তাদেরকে ব্লাড দেওয়া খুব প্রয়োজন। তো এভাবে বিভিন্ন সংস্থা এগিয়ে এসছে এবং আমাদের বিশেষ করে মহিলারাও কিছু দেওয়ার জন্য ওনারা চেষ্টা করছেন এবং গঠনমূলকভাবে করছেন, তার জন্য তাদেরকে ধন্যবাদ। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani samba nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano srapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma samprumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi mananw. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai mananw. Kokduk kaisa baino nogo sokphaianw kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthono hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.